nasida di haroroku. Sian angka ulaon dohot angka pangamunan di bagasan tingki on, na laho mangadopi hamu, pasahathon gogo sibaenon dohot angka poda marhite hata ni Tuhanta i. Argahon hamu ma amang ate, asa sarimatua ma dohot angka simatuamu. Ho inang, paling ra 25 umurmu ate. Nga adong 25, ndang adong dope. 23 ma ho di jolo ni umakmu. Salelengna di jolo ni Siregar nama ho inang. Ingot. 23 umurmu di jolo ni umakmu. Saleleng ni lelengna ho sahat tu saur matua di jolo ni keluarga Siregar. Rambu. Tu bere nami dohot pahompu nami. Baen damang ma musik na obat. Ala hubereng nantulang, ampil do. Sai anggiat ma lam ganjang umurmu nantulang, tong karena ro. Songon i ma di hamu saluhutna ulaon na Nangkaningan diboan hamu sitorop. Gabe, amangboru, gabe. Dalanmuna manginta ahu tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu disampang Tuhanta i tu hami pargellengonmuna. Pir ma pongki balu-balu pansalongan. Pir ma tutu tondinami angka pargellengonmuna. Luju-luju nang angka pansambutan. Emma tutu. Angka tulang, ndang suda purung, ndang suda disangkot jadi badia. Ndang suda tangkau baen sipalas rohamuna. Tung las ma roha ni tulangnami, tulangnami ate. Gabe, amangboru, gabe. Di hamu parmusiknami. Gabe. Anggiat nian. Molo tung nangkok pe hamu tu jolo, laho hamuna masuk bagan na lomak i. Buat hamu tu toruan, laho hamuna. Adik ni ha, tung adong.